ib tsoom Hmoob sawv daws nyob thoob plaws rau lub qab ntuj no. Kuv zoo siab hnub no kuv tau tuaj ntsib peb Hmoob rau saum huab saum cua zaum no. Kuv yeej tsis xav los tawm suab rau saum huab saum cua no, tab sis kuv yug los ua Hmoob ib zaug rau tiam no rau lub ntiaj teb no lawm, kuv thiaj yuav tau los hais. Vim kuv pom niaj hnub tam sim no, suav txij li ntau txhiab xyoo los txog tam sim no, txog ntua tiam 21 no, kuv pom peb Hmoob muaj kev tsis sib haum xeeb, pom peb Hmoob muaj kev sib cav sib ceg, sib txov sib txo, sib lauj sib thau, tsis thooj siab, tsis koom ntsws tawg ua sab ua sua, ua rau muaj teeb meem ntau tsav ntau yam thiab nrov ntxhov quav niab, nrov ncha moo lug thoob plaws rau lub qab ntuj khwb no. Yog li ntawd kuv txhawj txog peb Hmoob lub neej heev hais tias peb Hmoob lub neej ntshe zaum no yuav tawg puas ntsoog mos nyoos li lub lam hwj uas muab tsoo, ntshe yuav tawg ua sab ua sua, yuav los ua ib thooj tsis tau lawm. Yog li ntawd kuv thiaj yuav los tawm suab nrog peb Hmoob sib tham sib ntsib zaum no. Ib tsoom Hmoob, kuv tsis yog ib tug yuav mus kawm txij ntuj txij teb qhov twg. Kuv tsis yog ib tug uas yuav yog tus yeeb ncuab los yog tus cawm seej tso los hais. Kuv tsis yog ib tug yuav yog Vajtswv Yawm Saub huab tais ntuj kom los hais, tsis yog. Kuv tsuas hais raws li kuv lub peev xwm thiab kuv tsuas hais raws li kuv ntsia pom peb Hmoob tej laj txheej teeb meem niaj hnub no tshwm sim rau peb Hmoob, uas ua rau peb Hmoob tsis sib haum xeeb tsis sib tau taub, ua rau peb Hmoob sib cav sib ceg sib lauj sib thau li niaj hnub tam sim no. Ib tsoom Hmoob sawv daws, teeb meem yuav muaj ntau tsav ntau yam ntawm peb Hmoob txoj kev sib cav sib ceg, tiam sis lwm yam teeb meem kuv yuav tsis hais txog. Qhov kuv yuav los tham txog hnub no, kuv yuav los hais txog qhov teeb meem uas Hmoob txoj kev ua teb ua chaw los yog Hmoob txoj kev sawv los ua teb chaws, muaj ib tug cawm seej sawv los nqua hu Hmoob kom mus ciaj haiv, kom mus ciaj neeg, tiam sis peb Hmoob tsis thooj siab koom ntsws, peb Hmoob sib lauj sib rhuav, sib txov sib txo thiab sib tawm tsam tawg ua sab ua sua li niaj hnub no, tsis thooj siab koom ntsws tsis koom tes. Yog li ntawd kuv thiaj txhawj xeeb txog, kuv thiaj yuav los tham txog qhov teeb meem no. Ib tsoom Hmoob sawv daws, luag lwm haiv neeg luag yuav hwm, yuav hlub thiab yuav tshua peb, yuav yog luag ntsia peb haiv neeg yeej sib hlub txaus, peb yeej sib pab txaus, sib hawm sib tiam sib hwm txaus, thooj siab koom ntsws txaus, luag thiaj yuav hlub, yuav ntshaw thiab yuav ntshai peb, luag thiaj yuav pab peb, yuav thaj tsob peb rau txoj kev ua neej. Yog peb haiv neeg twb tsis sib hlub, peb hlub twb tsis tau peb lawm, luag lwm haiv neeg yuav ntshai, luag yuav tsis ntshaw peb, luag yuav ntxub ntxaug peb mog ib tsoom Hmoob sawv daws. Ib tsoom Hmoob nyob rau lub ntiaj teb no, muab riam txiav dej, dej yeej tsis tu. Ib tsoom Hmoob, peb yug los ua Hmoob ib yam, peb yog ib tee ntshav Hmoob, peb yuav sib cais pab cais pawg tsis tau, peb yuav sib tawg tsis thooj siab koom ntsws tsis tau, peb yuav tsis muaj them nqa kab lossis peb yuav tsis ua ib lub siab ib lub ntsws, peb tsis sib txhawb rau txoj kev ua teb ua chaw, rau txoj kev sib hlub yeej tsis tau ib tsoom Hmoob. Txawm li cas los yeej yuav xaus rau peb txoj kev sib hlub sib txhawb xwb mas thiaj yuav tau, vim peb yog ib tee ntshav Hmoob, peb yeej dhia tsis dim ntawm peb tus Hmoob, peb yeej yuav sib cais tsis tau. Vim li cas kuv thiaj hais li no? Peb Hmoob yog ib haiv neeg muaj kab li kev cai txawv luag lwm haiv neeg. Peb Hmoob muaj peb kev cai txawv xws li kev qua tub qua ntxhais mus ua nyab lossis mus ua vauv. Peb kev cai txoj kev kab ploj kev tuag, thaum muaj ib siab ob qig lossis muaj ib tug puv 120 xyoo, peb Hmoob txoj kev ua dab ua qhua yuav txawv luag lwm haiv neeg, thiab peb Hmoob yuav leg tus dej num ntawm ib lub ntees ploj ntees tuag, yuav yog peb Hmoob rov mus thov peb Hmoob tuaj leg tus dej num thiaj yuav tiav xwb. Kuv yug los ua Hmoob, kuv tsis tau pom luag lwm tsav neeg luag haiv neeg es thaum Hmoob muaj ib tug puv 120 xyoo es luag lwm haiv neeg yuav tuaj tshuab qeej ua txiv xaiv lossis hais txiv xaiv ua ib tug yuav los piav txog, yuav los ua cuab tsav kav xwm tshwj kab los yog txiv qeej txiv nruag, kuv tsis tau pom, kuv tsuas yog pom Hmoob xwb. Yog li ntawd peb Hmoob, peb yuav sib cais tsis tau, vim peb Hmoob, txog thaum peb Hmoob ib pas nkaum tsis tuaj, peb yuav rov mus thov Hmoob tuaj leg tus dej tus num no, peb Hmoob lub ntees ploj ntees tuag thiaj yuav tiav xwb. Yog li ntawd luag lwm haiv neeg tsuas yog muab lub qhov muag ntsia xwb, luag tsis paub peb Hmoob tus kab lij kev cai. Yog li ntawd thaum twg los peb Hmoob yeej kawg xaus rov mus rau peb Hmoob rov los sib pab xwb. Yog li ntawd kuv thiaj tsis xav pub peb Hmoob sib tawg zoo li niaj hnub no. Ib tsoom Hmoob sawv daws nyob ntiaj teb, dej nros yeej tsis yeej dej ntshiab, txoj kev phem yeej tsis yeej txoj kev zoo. Peb Hmoob peb txawm yuav coj lub siab phem tsis sib thooj siab koom ntsws, peb txawm yuav sib tawg sib rhuav, sib lauj sib txov sib txo npaum li cas los txog kawg peb Hmoob yeej rov qab xaus los rau txoj kev sib hlub. Peb yeej xaus rov qab los rau txoj kev sib nqa, yeej xaus rau txoj kev rov los sib thov sib txib dua, rov qab los sib pab dua xwb. Yog li ntawd kuv xav thov peb Hmoob tsis txhob muab txoj kev tsis sib haum xeeb, muab txoj kev sib tawm tsam, sib lauj sib thauv, sib txov sib txo, ib tug tsis mloog ib tug hais, nyias yuav ua raws li nyias lub siab lub ntsws yuav tsis tau. Txawm peb yuav phem thiab yuav tawg npaum li cas los txog thaum kawg Hmoob yeej rov los rub Hmoob tes, Hmoob yeej rov qab los thov Hmoob dua xwb. Luag lwm haiv neeg yeej tsis pab yeej tsis hlub peb Hmoob, tsuas yog peb Hmoob thiaj rov hlub peb Hmoob dua xwb mog ib tsoom Hmoob sawv daws. Ib tsoom Hmoob, kuv hnub no kuv yuav los piav txog ob sob lus hais tias sob ib, vim li cas peb Hmoob thiaj ua tsis tau teb chaws, los yog hais tias vim li cas peb Hmoob sawv los ua teb chaws los thiaj tsis koom siab koom ntsws, los yog muaj ib tug cawm seej sawv los nqua hu Hmoob rau txoj kev ciaj haiv kom muaj daim luaj puas, vim li cas Hmoob thiaj tsis sib txhawb sib nqa sib thooj siab koom ntsws, Hmoob thiaj li sib lauj sib thauv sib txov txo li niaj hnub no tiam 21 no es yog vim dab tsi? Sob ob kuv yuav los piav txog hais tias yuav ua li cas peb Hmoob thiaj ua tau teb chaws, los yog hais tias yuav ua li cas kom peb Hmoob thiaj li thooj siab koom ntsws, thiaj li tseg txoj kev sib lauj sib thauv, txoj kev sib txov sib txo, es peb Hmoob thiaj yuav los sib hlub sib hwm, kom peb Hmoob mus ciaj ib haiv neeg muaj daim luaj puas, muaj lub teb lub chaws daim av nrog luag. Tiam sis ib tsoom Hmoob sawv daws nyob thoob plaws lub qab ntug, ua ntej kuv yuav piav txog ob sob lus no, kuv thov hawm txog peb Hmoob tus cawm seej huab hwm. Txawm yuav nyob lub teb chaws twg, kaum ntuj kaum av lossis kaum teb twg los kuv thov hawm txog. Thiab kuv thov hawm txog peb ib tsoom Hmoob cov hlub thiab tshua sawv daws tag nrho nyob rau thoob plaws lub qab ntuj khwb no. Kwv tij Hmoob, kuv yuav los piav txog sob ib, vim li cas peb Hmoob thiaj ua tsis tau teb chaws, los yog vim li cas peb Hmoob ib tug cawm seej sawv los nqua hu Hmoob kom thooj siab koom ntsws ua teb ua chaw, cas peb Hmoob ho tsis sib txhawb tsis sib nqa, thiaj li sib lauj sib thauv sib txov sib txo tawg li niaj hnub no ua sab ua sua yog vim dab tsi? Kwv tij Hmoob, raws li kuv tshawb fawb thiab kuv ntsia pom txheej dhau txheej tiam dhau tiam, kuv tshawb li keeb kwm thiab kuv ntsia niaj hnub tam sim no, kuv pom tau hais tias vim lub ntiaj teb no peb Hmoob muaj ntau pab pawg los yog ntau feem Hmoob uas lub hom phiaj sib txawv. Peb Hmoob tsis yog tau ib lub hom phiaj, tsis yog ib lub zeem muag. Peb Hmoob muaj ntau pab pawg ntau feem Hmoob, muaj qee feem Hmoob nws tsis muaj lub hom phiaj, tsis muaj kev txawj ntse, thiab muaj ntau feem Hmoob lub hom phiaj sib txawv, thiaj ua rau peb Hmoob tsis thooj siab koom ntsws, thiaj li ua tsis tau teb chaws xws li nram qab no. Nqe ib, vim qhov peb Hmoob ua tsis tau teb chaws, tsis thooj siab koom ntsws, tsis sib txhawb sib nqa, vim yog muaj ib feem Hmoob nyob rau lub qab ntuj khwb no. Feem Hmoob no yog ib feem Hmoob tsis muaj txoj kev txawj ntse, tsis muaj lub hom phiaj rau txoj kev ua neej. Nws yeej tsis paub hais tias nws tus kheej yuav ua lub neej li cas rau Hmoob los yog yuav coj Hmoob ua lub neej li cas, nws yeej tsis paub txog vim nws yeej tsis muaj kev txawj ntse. Feem Hmoob no nws yeej tsis paub los yog hais tias nws yeej cais tsis tau tus yeeb ncuab thiab tus cawm seej hais tias tus yeeb ncuab yog tus twg thiab tus cawm seej yog tus twg. Yog li ntawd thaum peb Hmoob muaj ib tug cawm seej sawv los nqua hu Hmoob rau txoj kev kom Hmoob sib thooj siab koom ntsws mus kom ciaj haiv kom muaj ib daim av rau Hmoob, feem Hmoob no yuav tsis txhawb thiab tsis nqa, yuav tsis quav ntsej, nws yuav nyob rau nruab nrab vim feem Hmoob no yog ib feem Hmoob tsis muaj kev txawj ntse, tsis muaj lub hom phiaj, tsis muaj txoj kev paub rau txoj kev ua neej thiab cais tsis tau tus yeeb ncuab thiab tus cawm seej. Yog li ntawd nws tsis txhawb, nws yuav nyob rau nruab nrab. Feem Hmoob no kuj yog ib feem Hmoob ua rau peb Hmoob tu nrho ib kauj ruam rau txoj kev ua teb ua chaw uas peb Hmoob ua tsis tau teb chaws lossis peb Hmoob tseg ncua ib kauj ruam uas Hmoob tsis kam txhawb, feem Hmoob no tsis txhawb thiaj ua rau peb Hmoob ua tsis tau teb chaws. thiaj li ua rau plam mus lawm ib theem. Nqe thib ob nram qab no, qhov peb Hmoob ua tsis tau teb chaws los yog tsis thooj siab koom ntsws vim yog peb Hmoob muaj ib feem Hmoob los yog feem Hmoob thib ob nyob rau lub qab ntuj khwb no muaj ib feem Hmoob thib ob uas yog feem Hmoob no yeej yog ib feem Hmoob txawj Hmoob ntse, yeej paub txog txoj kev kho Hmoob lub neej kom ciaj haiv kom muaj teb muaj chaw, tiam sis nws tsis xav kho. Feem Hmoob no yog ib feem Hmoob tsis muaj peev xwm los yog ib feem Hmoob tais caus. Txhais tau hais tias feem Hmoob no yog ib feem Hmoob xav noj dawb, los yog nws ua ces yuav xav kom tau nyiaj tau txiaj tau nom tau tswv mas nws thiaj ua, ho yog yuav ua ib yam yuav lub koob lub npe rau Hmoob mas nws yuav tsis ua. Yog li ntawd feem Hmoob no dhau qhov no lawm tseem yog ib feem Hmoob tsis muaj peev xwm ntshai txoj kev phom sij. Nws xav nyob tau zoo xwb tab sis xav muaj koob thiab nrov npe. Yog li ntawd feem Hmoob no thaum nws pom ib tug cawm seej Hmoob qhov twg sawv los ua teb ua chaw, sawv los nqua hu Hmoob thooj siab koom ntsws ua rau lub koob npe nrov tuaj, ces feem Hmoob no nws yuav muaj txoj kev khib, vim tsis yog nws yog luag ua, ces nws khib ces nws yuav nrhiav lub tswv yim tuaj txov txo thiab tsis pab, thiab nws yuav nqua hu Hmoob thoob ntuj plaws kom txhob mus koom nrog Hmoob tus cawm seej yuav sawv los ua teb ua chaw. Feem Hmoob thib ob no yuav nrhiav lub tswv yim tsis zoo los mus hais rau, ces ua rau ntiaj teb Hmoob cia li tsis nkag siab tsis to taub, Hmoob cia li tsis txhawb tsis nqa. Vim feem Hmoob thib ob no nws lub hom phiaj yog xav tau noj dawb noj dos, thiab nws lub hom phiaj yog txoj kev xam khib xwb. Yog nws pom luag ua ces nws khib ces nws yuav muab txo kom qaug thiab ntog mus. Tiam sis nws tus kheej nws txo luag qaug thiab luag ntog ces nws tsis ua, nws tsuas yog nyob li qub xwb. Feem Hmoob thib ob no thiaj li ua rau peb Hmoob txoj kev ua teb ua chaw thiaj tu nrho ib kauj ruam los yog tu nrho kauj ruam thib ob los ntawm feem Hmoob no yog feem Hmoob tsis txhawb tsis nqa, feem Hmoob txov txo, thiab feem Hmoob los mus tawm tsam, thiab feem Hmoob nqua hu Hmoob tsis pub Hmoob mus txhawb, nrhiav lub tswv yim tsis zoo, thiaj ua rau Hmoob tus cawm seej sawv los ua teb ua chaw thiaj mus tsis tau, yog los ntawm feem Hmoob thib ob no. Nqe thib peb, feem Hmoob thib peb, nqe thib peb vim li cas peb Hmoob thiaj ua tsis tau teb chaws los yog thiaj tsis sib haum xeeb, tsis sib txhawb sib nqa, thiaj sib lauj sib thauv sib tua, thiaj muab tus cawm seej Hmoob uas txawj ntse yuav los ua teb ua chaw rau Hmoob muab tua pov tseg yog vim dab tsi? Vim nyob rau lub ntiaj teb no muaj ib feem Hmoob thib peb, feem Hmoob thib peb no yog feem Hmoob nrog luag lwm haiv neeg ua nom ua tswv nyob rau lub teb chaws nws nyob. Feem Hmoob nrog luag ua nom ua tswv nyob rau lub teb chaws nws nrog nyob los yog lub teb chaws uas nws nrog luag lwm haiv neeg nyob ntawd, feem Hmoob no yog ib feem Hmoob tsim kev puas tsuaj rau Hmoob tus cawm seej loj tshaj plaws. Vim li cas thiaj hais li no? Vim feem Hmoob uas nrog luag lwm haiv neeg ua nom ua tswv no, nws lub hom phiaj tsuas yog nws ua dej num rau luag lwm haiv neeg xwb, nws ua nom ua tswv rau luag lwm haiv neeg xwb. Nws ua kom nws tau nyiaj tau txiaj thiab nws nce qib nws tau ua tus nom tswv loj, nws tsuas xav li ntawd xwb. Nws tsis tau xav txog hais tias nws yuav ua kom Hmoob ciaj haiv, kom Hmoob muaj daim av. Yog li ntawd thaum nws lub hom phiaj thiab nws txoj kev xav zoo li no, nws lub hom phiaj no thiaj li txawv cov Hmoob yuav los ua teb ua chaw lossis thiaj txawv Hmoob tus cawm seej yuav los nqua hu Hmoob ua neej. Lub hom phiaj sib txawv thaum zoo li no thiaj muaj kev sib cov nyom, sib lauj sib thauv sib txhawb tsis kam sib nqa. Vim nws tsuas ua kom nws tau nom tau tswv xwb, tiam sis feem Hmoob los yog tus cawm seej Hmoob yuav los ua teb ua chaw, nws yog ib tug yuav ua kom Hmoob muaj daim luaj puas. Tiam sis feem Hmoob nrog luag ua nom ua tswv, nws tsuas yog ua kom nws tau nom tau tswv, nws tau ua tus loj xwb rau luag lwm haiv neeg xwb. Yog thaum zoo li no thiaj li sib cav sib ceg tsis sib haum xeeb thiaj sib ntaus sib tua, sib lauj sib rhuav. Thaum zoo li no tus yeeb ncuab los yog haiv neeg uas tsoom Hmoob nrog luag nyob nrog luag ua nom ua tswv no pom tau zoo li no, luag pom tau hais tias Hmoob muaj ib tug cawm seej sawv yuav los nqua hu Hmoob mus ciaj neej los yog yuav los nqua hu Hmoob kom Hmoob thooj siab koom ntsws mus ua teb ua chaw. Thaum luag pom li no luag thiaj siv kiag cov Hmoob nrog luag ua nom ua tswv no tuaj mus txov txo. Luag thiaj muab kiag nyiaj txiag thiab muab kiag nom tswv, muab kiag qib rau cov Hmoob nrog luag ua nom tswv no ua nom loj lossis muab nyiaj ntau rau. Thaum no cov Hmoob nrog luag ua nom ua tswv no nws ua nom ua tswv nrog luag lawm, yog nws txoj dej num lawm, yog li ntawd nws thiaj yuav tau ua, thiab nws yeej muaj ib pluaj siab, yeej tsis tau xav txog Hmoob lub neej, nws tsuas xav rau luag lwm haiv neeg thiab nws ua nom rau luag xwb. Yog li ntawd thaum ntawd cov nom tswv uas feem Hmoob nrog ua nom tswv no nrog luag nyob los yog tus yeeb ncuab thiaj li siv kiag cov Hmoob no rov qab tuaj muab Hmoob cov cawm seej tua, los yog muab Hmoob tus cawm seej uas sawv los ua teb ua chaw tua, thiaj ua rau Hmoob tuag ib txheej dhau ib txheej, ib tiam dhau ib tiam, Hmoob cov cawm seej sawv pes tsawg tus los yeej raug tua tuag, los yog vim los ntawm feem Hmoob uas nrog luag ua nom ua tswv no. Yog li ntawd thaum zoo li no peb Hmoob thiaj tsis sib haum xeeb, peb Hmoob cov nrog luag ua nom tswv no thiaj li tsis kam los txhawb, tsis kam los nyo hau nrog cov Hmoob los yog cov cawm seej Hmoob yuav los ua teb ua chaw. Thaum zoo li no thiaj muaj kev sib tawm tsam thiaj ua rau Hmoob tsis sib txhawb tsis sib nqa, Hmoob thiaj ua tau tsis tau teb chaws. Feem Hmoob thib peb no yog ib feem Hmoob ua rau tu nrho ib kauj ruam thib peb rau txoj kev yuav los ua teb ua chaw, rau txoj kev yuav los ciaj haiv thiaj li mus tsis taus, vim feem Hmoob no yog ib feem Hmoob tuaj txov txo Hmoob tus cawm seej thiaj li tuag tu noob nrho yog los ntawm feem Hmoob thib peb. Nqe plaub, feem Hmoob thib plaub. Feem Hmoob thib plaub yog feem cawm seej Hmoob. Feem Hmoob thib plaub no vim li cas thiaj hais tias yog feem cawm seej Hmoob, thiab vim li cas thiaj hais tias tseem yog feem Hmoob uas ua rau Hmoob ua tsis tau teb chaws thiab? Vim feem Hmoob thib plaub no muaj ntau pab pawg. Feem Hmoob thib plaub no yeej yog feem noob Hmoob zoo los yog feem cawm seej Hmoob. Feem no yog yuav muab piv li tej qoob loo ces feem no yog feem noob uas yuav cia ua noob lawm yav tom ntej rau xyoo tshiab yuav cog. Feem Hmoob thib plaub no yog ib feem Hmoob noob Hmoob uas zoo, yog feem Hmoob los khaws Hmoob kab li kev cai, khaws Hmoob txuj Hmoob ci, tshawb Hmoob keeb kwm, tshawb Hmoob ntaub Hmoob ntawv, Hmoob kab li kev cai 100 yam tsav, thiab yog feem kawm tus qauv ua teb ua chaw los ntawm luag lwm haiv neeg los yog nws mus kawm luag lwm haiv neeg txoj kev ciaj teb ciaj chaw hais tias luag rhawv los mus li cas. Feem Hmoob no yuav kawm luag tus qauv los mus rhawv kom Hmoob ciaj haiv, kom Hmoob muaj teb chaws. Tab sis feem Hmoob thib plaub no mus ua tsis tau los yog tseem muaj kev sib tawm tsam, vim yog hais tias feem Hmoob thib plaub no mas yuav muaj ntau pab pawg. Ntau pab pawg no lub hom phiaj yog ib lub ib yam xwb, lub hom phiaj yog ua kom Hmoob muaj teb chaws, lossis ua kom Hmoob ciaj haiv, lossis ua kom tau ib daim av rau Hmoob ib yam nkaus xwb. Tiam sis tus qauv ua teb ua chaw mas nyias muaj nyias tus qauv ua. Yog li tus qauv ua teb chaws sib txawv, thaum no muaj ntau ntau pab pawg Hmoob uas yuav sawv npaj ua teb ua chaw rau Hmoob. Yog li ntawd, thaum feem Hmoob thib plaub no nws tseem muaj ntau pab pawg nyob hauv, pawg tid los npaj txoj kev ua teb ua chaw los ntev niaj ntau xyoo, pawg pem pawg nrad pawg tod los tib yam, nyias npaj nyias txoj kev ua teb ua chaw, yuav npaj ua rau Hmoob kom Hmoob ciaj teb chaws. Yog li ntawd thaum zoo li no, sawv daws thiaj tsis kam txo lub hwj chim, koj qhuas hais tias koj txoj mas thiaj ua tau teb chaws rau Hmoob. Kuv los li ntawd, tus pem tus nrad los nyias hais nyias txoj, nyias hais tias nyias pab pawg mas thiaj ua tau, nyias txoj dej num mas thiaj ua tau Hmoob ciaj haiv muaj teb muaj chaw. Thaum zoo li no thiaj ua rau feem Hmoob thib plaub uas yog feem cawm seej Hmoob no, ntau ntau pab pawg no thiaj rov qab los mus sib tawm tsam tsis sib haum xeeb, vim nyias tsis kam txo nyias lub hwj chim. Yog li ntawd thaum muaj ib feem uas ua nws txoj dej num khiav tau zoo, los yog nws txoj dej num muaj koob nrov npe thiab nrov ncha lug, yog li ntawd feem Hmoob uas nws pab pawg Hmoob uas nws lub hom phiaj los yog nws txoj dej num nws tseem ua tuaj tsis tau nrov npe ntawd, nws cia li chim siab thiab nws cia li tsis kam koom, nws cia li nrhiav lub tswv yim lauj thiab thauv tsis pub, tsis mus txhawb feem Hmoob, pab pawg Hmoob tod ua. Nws yuav ua kom nws txoj mas thiaj yog txoj ua rau Hmoob, kom Hmoob muaj teb chaws. Yog li ntawd nyias qhuas nyias txoj, thaum no sawv daws pab pawg Hmoob twg ua nws txoj dej num ntawd tseem ua tau yuav ciaj teb ciaj chaw los pab tod thiab pab pem yeej tsis kam los txhawb nqa, haj tseem nrhiav lub tswv yim los mus tawm tsam. Vim sawv daws muab sawv daws lub hwj chim saib hlob thiab saib siab, sawv daws tsis kam txo lub hwj chim los mus, sawv daws hais tias yuav los mus koom nws tsam poob ntsej lossis poob muag, lossis nws qhuas thiab nws ntseeg hais tias nws txoj yuav mus tau. Yog li ntawd thaum zoo li no thiaj ua rau Hmoob cov sawv los ua teb ua chaw los yog feem Hmoob, feem cawm seej Hmoob uas yog feem Hmoob thib plaub no muaj ntau pab pawg no tseem tsis sib haum xeeb thiaj li sib tawm tsam, sib lauj sib thauv, sib rhuav thiab tsis kam sib txhawb, tsis kam koom siab, tsis kam koom ntsws. Thaum zoo li no thiaj li ua rau peb feem Hmoob kuv tau piav ua ntej ntawd los mus ntxiv rau feem Hmoob thib plaub. Feem Hmoob thib plaub tseem muaj ntau pab pawg rau txoj kev ua teb ua chaw. Yog li ntawd thiaj ua rau tsis sib haum xeeb, thiaj ua rau Hmoob sab pem sab nrad, sab tid sab tod, sab hauv, feem Hmoob twg los tsuas muaj yeeb ncuab ua yeeb ncuab tag nrho. Yog li ntawd Hmoob tus cawm seej sawv los ua teb ua chaw thiaj ua tsis tau, ua npaum li cas los thiaj raug txim raug thuv thiaj raug ploj thiaj raug tuag, thiab ua rau Hmoob tsis sib txhawb sib nqa, Hmoob sib lauj sib thauv sib txov txo yog los ntawm plaub feem Hmoob no yog cov tsim teeb meem lossis yog cov ua rau Hmoob los yog hais tias cov teeb meem ua rau Hmoob ua tsis tau teb chaws yog los ntawm plaub feem Hmoob ua li kuv piav no, vim sawv daws lub hom phiaj sib txawv thiab sawv daws siv lub hwj chim loj heev. Yog li ntawd thiaj ua rau Hmoob txoj kev ua teb ua chaw thiaj ua mus tsis tau. Muaj qee feem Hmoob tsis muaj kev txawj kev ntse, tsis muaj hom phiaj, tsis muaj kev paub. Muaj qee feem Hmoob yog feem Hmoob xav noj dawb noj do thiab yog Hmoob xam khib xav tau koob nrov npe, tiam sis nws tsis ua, yog luag ua nws npaj lub tswv yim txo. Dhau ntawd ne, feem Hmoob nrog luag ua nom ua tswv, nws lub hom phiaj ua kom nws tau ua tus loj nrog luag lwm haiv neeg ua nom ua tswv xwb. Yog thaum zoo li no los ntxiv rau feem Hmoob thib plaub tseem muaj ntau pab pawg, nyias muaj nyias lub tswv yim hais tias yuav ua teb chaws rau Hmoob. Yog li ntawd, nyias qhuas nyias txoj thiaj yog, ces sawv daws tseem tsis kam los mus ua ke, tsis kam los thooj siab koom ntsws ua ib pab ib pawg los ua ib txoj. Yog li ntawd thiaj ua rau muaj kev sib cov nyom sib tawm tsam zoo li niaj hnub no. Qhov Hmoob ua tsis tau teb chaws ces yog los ntawm plaub feem Hmoob li kuv tau piav no, 100% kuv ntseeg tau li ntawd. Ib tsoom Hmoob sawv daws yuav daws tau tej teeb meem no, yuav ua li cas yuav kom Hmoob ua tau teb chaws? Kuv yuav piav xws li sob ob nram qab no. Sob ob yuav kom Hmoob ua tau teb chaws, lossis yuav kom Hmoob ciaj haiv, lossis yuav kom Hmoob thooj siab koom ntsws, sib txhawb sib nqa, tseg ntua txoj kev sib lauj sib thauv sib txov sib txo, mas yuav tsum yog Hmoob lub hom phiaj ntawd zoo ib yam xwb. Yuav tsum yog Hmoob muaj ib lub zeem muag ib lub hom phiaj xwb mas Hmoob thiaj yuav taug tau txoj kev mus ciaj haiv muaj teb muaj chaw. Xws li nqe ib, txhua txhua tus Hmoob, koj yug los ua Hmoob, koj yog teev ntshav Hmoob los nyob rau lub qab ntuj khwb no lawm. Ua ntej tshaj plaws koj yuav tsum tau xav hais tias koj yuav tsum ua kom tau teb chaws rau Hmoob, los yog hais tias koj yuav tsum xav hais tias koj yuav ua li cas Hmoob thiaj muaj teb chaws. Koj yuav tsum muab qhov no, nqe lus thib ib no coj los xav, thiab koj yuav nqis tes ua ua ntej tshaj plaws, thiab koj muab txoj no saib hlob tshaj plaws. Txawm koj yuav ua nom ua tswv, ua ib tug laus pav, muaj txiag nplua nuj npaum li cas los puas chawj, koj yuav tsum tau xav txog nqe thib ib no. Mas peb Hmoob sawv daws, thaum peb Hmoob sawv daws xav li no, peb Hmoob thiaj yuav mus tau ib lub hom phiaj, thiab peb Hmoob txoj hauj lwm thiaj yuav sawv. Nqe ob, peb tsoom Hmoob sawv daws, yog koj yog ib tug Hmoob thiab yug los ua Hmoob ib zaug rau ntiaj teb no, koj teev ntshav yog ntshav Hmoob lawm. Yog thaum peb Hmoob muaj ib tug cawm seej sawv los nqua hu Hmoob rau txoj kev ua teb ua chaw, peb Hmoob sawv daws yuav tau tiv thaiv peb tus cawm seej. Los yog txhais tau hais tias nqe thib ob yog tiv thaiv tus cawm seej. Peb Hmoob yuav tsum tiv thaiv peb tus cawm seej kom tsis txhob raug tus yeeb ncuab txov txo, peb Hmoob thiaj yuav ua tau teb chaws. Nqe peb, yuav kom peb Hmoob ua tau teb chaws, peb Hmoob yuav tsum txo peb Hmoob lub hwj chim. Ib tsoom Hmoob sawv daws, kuv yuav muab peb nqe lus no txhab txhais kom tob lub ntsiab, peb Hmoob thiaj to taub thiab thiaj nkag siab. Nyob rau nqe thib ib hais tias yuav tsum ua kom peb Hmoob muaj teb chaws. Vim li cas thiaj hais tias yuav tsum ua kom peb Hmoob muaj teb chaws? Ib tsoom Hmoob sawv daws, peb ua neej nyob, tej laus niaj piv txoj lug hais tias ua neej nyob xav muaj tsis xav pluag, xav ciaj tsis xav tuag, xav muaj vaj huam sib hlua nrog ntiaj teb ua neej xwb, tsis xav kom yus vaj huam qis tshaj luag. Yog li ntawd, ib tsoom Hmoob sawv daws, vim li cas peb thiaj yuav ua teb chaws? Kuv yuav muab ib txoj kev rau peb Hmoob coj los xav, coj los piv txwv ua ntej. Peb Hmoob muab peb haiv Hmoob no piv rau lwm haiv neeg. Peb muab peb piv rau haiv neeg muaj teb chaws, peb thiaj pom hais tias vim li cas peb yuav tsum ua teb chaws. Ib tsoom Hmoob, luag lwm haiv neeg muaj teb chaws, ib, luag muaj ib thooj av ua luag tug. Ob, luag muab luag tus ntawv coj los rau hauv luag daim av rau luag haiv neeg kawm. Peb, luag muab luag cov lus coj los nthuav rau luag haiv neeg hais, thiab luag nrhiav luag cov lus tshawb kom ntau zuj zus tuaj. Luag muab luag cov lus coj los siv rau txoj kev ua dej ua num, ua nom ua tswv, ua kev lag luam nyob hauv luag lub teb chaws. Plaub, luag muaj daim nyiaj uas luag muab luag tus nom tus tswv lossis luag tus huab tais, luag tus vaj uas yog luag haiv neeg kiag rau hauv ib daim nyiaj. Daim nyiaj ntawd rau lub npe ntawm haiv neeg ntawd hais tias lawv daim nyiaj. Yog li ntawd, luag lwm haiv neeg, luag muab luag tsoos tsuj tsoos npua lossis luag txoj kev ntseeg thiab luag kab li kev cai lossis luag tej txuj ci nthuav kiag rau hauv luag lub teb chaws rau luag kawm, rau luag ua. Yog li ntawd, thaum peb Hmoob xav li no lawm, peb Hmoob muab sib piv li no, peb Hmoob ho tig los saib peb Hmoob ne zoo li cas? Ntaub ntawv peb puas muaj? Peb muaj. Tab sis ua cas peb ho tsuas yog saib ntaub ntawv tom peb vaj peb tsev xwb? Peb ho tsis muaj ib daim av yuav muab peb cov ntawv no mus nthuav rau peb haiv neeg kawm. Dhau qhov no, lus ne peb puas muaj? Peb muaj lus, peb Hmoob peb yeej muaj peb ib co lus. Tiam sis peb nyob nrog luag lwm lub teb chaws peb tsuas siv luag cov lus xwb. Peb cov lus peb yuav coj mus siv rau kev nom kev tswv yuav tsis tau, luag yuav tsis pub. Peb daim nyiaj peb puas muaj? Peb tsis muaj. Daim av peb kuj tsis muaj. Yog li ntawd, thaum peb Hmoob pom li no, peb Hmoob xav seb peb puas muaj vaj huam sib luag nrog ntiaj teb ua neej. Luag txawj noj mov, peb txawj noj mov, tab sis ua cas luag muaj teb muaj chaw, luag muab luag ntaub luag ntawv, luag teej luag tug, luag txuj luag ci luag lus, thiab luag muaj luag daim nyiaj ua luag tug, ua cas peb Hmoob ne ho tsis muaj li? Qhov no yog ib qho peb Hmoob poob qab lawm, peb Hmoob tsis muaj vaj huam nrog luag lawm. Qhov no yog ib qho ua rau peb Hmoob poob ntsej muag, peb Hmoob txaj muag tshaj plaws nrog luag ntiaj teb ua neej. Dhau qhov no, kuv yuav los piav txog daim av. Kuv tau hnov peb Hmoob hais nyob rau saum huab cua nrov ncha moo lug tuaj rau Hmoob teb chaws, los yog lawv hais tuaj mus rau pab Hmoob teb chaws uas niaj hnub no yuav ua teb chaws rau Hmoob. Kuv hnov sawv daws tau hais ntau sob lus tuaj rau Hmoob teb chaws. Ntau sob lus no kuj nyob rau hauv kuv cov ntsia lus uas kuv yuav piav thiab. Yog li ntawd kuv yuav teb los yog kuv yuav muab cov ntsiav lus kuv tau hnov Hmoob hais coob coob tug no rau Hmoob teb chaws coj los piav thiab, vim cov lus no kuj yog ib co lus nyob rau ntawm kuv cov laj thawj los yog kuv cov lus yuav piav kom Hmoob nkag siab hais txog hais tias vim li cas thiaj yuav ua teb chaws. Kuv hnov ntau tus Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj tau hais tuaj mus rau saum huab saum cua hais tias tsis muaj av seem nyob rau lub qab ntuj khwb no lawm, av muaj tswv tag lawm, txawm ua los tsis tau av, tsis tau teb chaws. Dhau ntawd sawv daws kuj hais tias cov neeg sawv los ua teb ua chaw es sau nyiaj sau txiaj yuav ua teb ua chaw mas yog cov neeg dag nyiaj dag txiaj noj thiab yog cov neeg npab neeg vwm. Dhau qhov no sawv daws kuj hais ntxiv hais tias Hmoob nyob thoob lub qab ntuj no, tsis hais lub teb chaws twg Hmoob twb tau zoo noj zoo haus, tau nrog luag ua nom ua tswv noj qab hnav zoo lawm, vim li cas Hmoob thiaj tsis nyob twj ywm es thiaj yuav sawv los phov kom Hmoob tuag tu noob los ua li cas? Kuv yuav txhab txhais cov ntsiav lus thiab hais kom tob zog peb Hmoob thiaj nkag siab. Ib tsoom Hmoob sawv daws hais txog daim av, yeej tsis muaj daim av seem hais tias tsis muaj tswv lawm tiag. Ib tsoom Hmoob sawv daws, yog peb Hmoob yuav tos ntiaj teb no kom tus tswv ntiaj teb los yog koom haum ntiaj teb thaj tsob ntaub ntawv tawm hais tias muaj ib ntsuj av seem tsis muaj tswv, saib haiv neeg twg yuav ua teb chaws ces kom khiav dej num mus ua teb chaws. Yog peb Hmoob tos li no kom muaj li no, peb Hmoob mam li ras mam ua teb ua chaw, ces ntshe peb Hmoob tsis tas yuav npau suav lawm mog. Yuav tsis muaj ib hnub li no li, twb tsis hais tiam no, 20 30 tiam tom ntej twb tsis muaj lo lus no tshwm tuaj. Ib tsoom Hmoob sawv daws, kuv thov peb Hmoob los nkag siab hais txog daim av. Peb Hmoob los saib seb daim av no yog leej twg los yog haiv neeg twg ua daim av, peb Hmoob los saib qhov no. Nyob rau daim av tsuas yog ntuj tsim teb raug muaj daim av xwb, tsis yog ib haiv neeg twg tsim. Peb Hmoob puas pom ib phau ntawv qhov twg uas yog Vajtswv Yawm Saub sau cia hais tias haiv neeg twg yog haiv neeg tsim av, lossis hais tias pub haiv neeg twg muaj teb muaj chaw los yog faib daim av rau haiv neeg ntawd xwb es haiv neeg twg tsis muaj feem? Nej muab phau ntawv no qhov twg los? Puas muaj phau ntawv Vajtswv Yawm Saub tau sau cia? Ib tsoom Hmoob, qhov tseem ceeb peb saib seb daim av no yog leej twg ua, yog haiv neeg twg tsim xwb. Yeej tsis pom ib haiv neeg yuav tsim tau daim av nroj tsuag xyoob ntoo toj roob hauv pes toj zeb toj tsuas li, tsuas yog ntuj txawm teb raug muaj xwb. Yog li ntawd ib tsoom Hmoob sawv daws, lub ntiaj teb no peb twb paub tias av tsis muaj ib haiv neeg twg ua, tsuas yog luag muab sib faib lawm xwb. Yog li ntawd niaj hnub no peb Hmoob peb tig los xav seb vim li cas haiv neeg twb muaj teb chaws lawm thiaj tseem mus sib txeeb av ua luaj. Vim yog luag txhawj txog luag haiv neeg heev, tsam tsis muaj av nyob, thiab vim luag paub hais tias daim av no tsis yog ib haiv neeg twg ua, tsuas yog ntuj tsim teb raug muaj xwb. Yog li ntawd lawv thiaj sib txeeb daim av no tag npaum li no. Tsuas yog txawv hais tias sib faib ib tug lossis ib haiv neeg tau ntau ib haiv neeg tau tsawg, tsuas yog txawv qhov no xwb. Yog li ntawd luag thiaj sib txeeb ua hnub ua hmo. Es peb Hmoob ne, peb twb tsis muaj ib daim luaj xib teg los peb tseem yuav nyob twj ywm li no, ntsia luag lwm haiv neeg sib txeeb av. Qhov no peb Hmoob ruam los yog ntse? Thaum peb Hmoob paub hais tias daim av no yog ntuj tsim teb raug xwb, qhov no peb Hmoob yuav mob siab thiab tu siab heev. Kuv thov peb los xav txog hais tias peb yug los ua neeg nyob, tsis tsis hais peb haiv Hmoob thiab lwm haiv neeg muaj teb chaws, tsuas yog Vajtswv Yawm Saub tsim sawv daws los ua leej tib neeg nyob xwb. Yog li ntawd, Vajtswv Yawm Saub tsim luag los ua neeg thiab twb yog tsim peb Hmoob los ua neeg nyob, ua cas luag muaj feem tau daim av, peb Hmoob ho tsis muaj feem tau? Luag muab daim av sib faib, ua cas ho tsis faib rau peb Hmoob? Qhov no puas ncaj ncees? Thov peb tsoom Hmoob coj los xav. Ib tsoom Hmoob daim av niaj hnub no tsis yog luag lwm haiv neeg li xwb. Daim av no yog hais tias hnub twg tus tswv ntiaj teb tu hlo ib qho rau peb lawm ces peb ntsuj thiaj hais tias yog ntsuj ntawd xwb, lwm qhov thiaj tsis yog peb li. Ho yog tus tswv ntiaj teb tsis tau tu ib ntsuj av rau peb, ces thoob plaws lub qab ntuj khwb no peb Hmoob yeej muaj feem hais tias yog peb cov av tag nrho nyob rau hauv thiab. Vim li cas hais li no? Vim daim av ntuj tsim teb raug muaj xwb, tsis yog ib haiv neeg ua. Yog li ntawd peb yug los ua neeg, peb los yeej yog Vajtswv Yawm Saub tsim peb los ua leej tib neeg thiab xwb. Luag los tib yam nkaus li ntawd. Yog li ntawd daim av yeej yog sawv daws li. Yog li ntawd yog luag muab sib faib muaj tswv lawm, tiam sis peb ho tsis tau ib thooj av uas luag tsis tau faib rau peb, ces yog li ntawd thoob lub ntiaj teb no av yeej yog peb Hmoob li tag nrho tib si, peb yeej muaj feem nyob rau hauv. Thov peb Hmoob los xav txog tej no, pom tej no, peb Hmoob thiaj paub hais tias peb tseem tsaug zog heev, peb tsis tau rua muag, peb tsis tau qhib pob ntseg tiag tiag li, peb lub hlwb tsis tau khiav tiag tiag li, peb thiaj tseem ua lub neej nyob zoo li no. Thaum peb paub tej no, kuv vam hais tias ntau feem Hmoob yog tau hnov tej lus no, yuav ua rau nws lub hlwb los yog nws lub qhov muag yuav pom kev deb tshaj no tuaj mus thiab nws lub siab yuav xav txawv, yuav paub txog txoj kev txaj muag hais tias ua cas luag txawj noj mov, yus txawj noj mov, thiab av yog ntuj tsim teb raug muaj xwb, ua cas luag muab faib rau luag ho tsis faib rau yus, yus ho tsis muaj av. Qhov no tsim nyog ntshe ntau feem Hmoob xav txog tej no yuav txaj muag thiab yuav mob siab heev. Ib tsoom Hmoob sawv daws, ib tsoom Hmoob sawv daws, kuv yeej muab piv txwv rau nej kiag. Piv txwv hais tias muaj ib yim Hmoob lossis koj ob niam txiv, neb yug tau xya leej tub xya leej ntxhais. Thaum ib tug ntxhais, tus ntxhais thib ib thiab tus, los yog tus ntxhais hlob thiab tus tub hlob, tus ntxhais hlob tau mus yuav txiv lawm, tus tub hlob kuj tau yuav nyab. Thaum ntawd nej yuav tu ib ntsuj av rau tus ntxhais hlob uas mus yuav txiv thiab yuav faib ib tug nyuj. Tus tub hlob los nej yuav tu ib ntsuj av faib ib tug nyuj rau. Tiam sis tom qab cov tub nrab ntxhais nrab lossis tub ntxawg ntxhais ntxawm yuav txiv thiab yuav nyab, neb ob niam txiv ho tsis tu nyuj los yog ho tsis faib nyuj tsis tu av rau. Thaum ntawd kuv xav hais tias ntshe neb cov me nyuam ntawd yuav tu siab heev hais tias yog vim li cas twb yog yus niam yus txiv es ho faib rau luag ho tsis faib rau yus. Thaum zoo li no ntshe koj cov me nyuam yuav muaj kev sib tawm tsam, yuav tu siab rau neb ua niam ua txiv heev. Yog li ntawd niaj hnub no daim av ces zoo tib yam li ntawd. Tsuas yog ntuj tsim teb raug los yog Vajtswv Yawmsaub tsim xwb, thiab Vajtswv Yawmsaub kuj yog tus tsim peb los ua neeg nyob. Tiam sis luag tau daim av peb Hmoob ho tsis tau, luag muab sib faib rau luag ho tsis faib rau peb. Qhov no puas ncaj ncees thiab puas yog thiab puas tsim nyog peb mob siab thiab peb chim siab ib tsoom Hmoob sawv daws? Thov nej xav txog qhov no nej thiaj paub hais tias vim li cas peb thiaj yuav ua teb chaws. Vim peb poob hwj chim peb tsis muaj vaj huam nrog luag lawm tag nrho. Vim av ntuj tsim teb raug xwb luag muaj feem tau peb ho tsis muaj, qhov no yeej tsis ncaj ncees. Yog ib tug tswv ntiaj teb yuav kom ncaj ncees tiag, pom xeeb faib yuav tsum faib kom txhua txhua, tau txhua txhua haiv neeg. Yog haiv neeg twg tsis yuav mas kuj tsis pom qab hais, yog haiv neeg twg txoj kev txawj kev ntse yeej muaj txaus lawm, tig los mus taij daim av, yeej tsim nyog yuav tsum faib rau mas thiaj ncaj ncees, thiaj yog ib tug tswv ntiaj teb. Ib tsoom Hmoob, nej hnov kuv tej lus kuv piav tej no, kuv vam tias nej yuav nkag siab thiab nej yuav mob siab, nej yuav tsis hais lo lus hais tias Hmoob tsis muaj av lossis hais tias tsis muaj av seem rau Hmoob lawm, lossis hais tias av muaj tswv tag. Nej yuav tseg ncua lo lus no, nej yuav tsis hais ntxiv lawm, nej yuav nkag siab hais tias av ces yeej yog peb Hmoob li tag nrho huv tib si nyob rau lub qab ntuj no thiab. Ib tsoom Hmoob sawv daws, kuv yuav los teb nqi txuas ntxiv mus. Nqi peb Hmoob ib txwm cem tuaj rau Hmoob teb chaws, kuv tau hnov Hmoob cem thoob ntuj plaws rau Hmoob teb chaws ib nqi lus ntxiv hais tias cov Hmoob sawv los ua teb ua chaw es los sau nyiaj sau txiaj mas yog Hmoob npab Hmoob vwm Hmoob dag nyiaj dag txiaj noj. Ib tsoom Hmoob sawv daws, kuv yuav hais rau sawv daws kom sawv daws nkag siab txog lub ntsiab. Ib tsoom Hmoob, nyiaj txiag ua tau txhua yam. Koj tsis muaj nyiaj ces koj yuav mus qab teb rau qaum teb koj yeej mus tsis tau. Koj yuav mus tau ces yuav yog koj siv nyiaj txiag yuav nqi tsheb nqi nyuj hoom koj thiaj mus tau. Yog li ntawd ib tsoom Hmoob, lub ntiaj teb no av luag yeej muab faib, luag xub txawj ntse ces luag muab faib rau luag ua ntej tag lawm. Yog li ntawd ib tsoom Hmoob, niaj hnub no peb yuav yuav av lossis peb yuav hais txoj cai kom luag muab av rau peb, peb cia li hais ib nyuag lo lus qhuav qhuav xwb, kuv xav hais tias ntshe yuav tsis tau av thiab tsis yooj yim li peb xav. Ua ntej koj yuav hais ib daim av rau koj, los yog koj yuav mus hais ib txoj cai rau hauv koom haum ntiaj teb, koj yuav tau siv nyiaj siv txiaj yuav ntaub yuav ntawv, khiav ntaub khiav ntawv. Koj yuav tau siv nyiaj siv txiaj los mus tsa tej rooj koom txheej los yog tsa tej koom haum. Yuav siv nyiaj txiag los mus luam ntaub luam ntawv tsoos tsuj tsoos npuag ntawm peb Hmoob, luam peb Hmoob tej ntaub ntawv tej kab li kev cai lossis tej kev cai lij choj ib puas yam tsav. Yog li ntawd yuav siv nyiaj txiag ntau npaum li no, yuav kom muaj ib tug nyiaj txiag coj los ua xwb yuav tsis tau. Ib tsoom Hmoob sawv daws, yug los ua ib tug huab tais lossis ib tug huab tais, ib tug neeg yuav los ciaj huab tais rau qab ntuj khwb no lossis hauv ntiaj teb no, tsis muaj ib tug huab tais twg es los saum ntuj los yuav nqa nyiaj nqa txiaj nrog nws los, es nws los ua huab tais es nws yuav siv nws tej nyiaj xwb, tsis muaj. Txhua txhua haiv neeg ua ntej luag yuav ciaj huab tais lossis luag tus huab tais yuav ciaj huab tais yuav yog luag niam txiv pej xeem txhawb nqa luag, luag thiaj ua tau huab tais xwb. Yuav tsis muaj leej twg es cia li nqa nyiaj saum ntuj los. Yog li ntawd ib tsoom Hmoob, yog peb yuav tos hais tias tus twg yuav los ua peb tus thawj coj los yog ua peb tus huab tais, es yuav tseev kom nws muab nws nyiaj nws txiag mus khiav ib puas yam tsav, es peb Hmoob peb ua niam txiv pej xeem Hmoob peb tig cia li nyob dawb dawb noj dawb dawb, ntshe yuav tsis muaj, yuav ua tsis tau mog. Yog li ntawd peb Hmoob txoj kev ua teb ua chaw yuav tau siv nyiaj siv txiag ntau tsav ntau yam, yuav mus ntsib tus nom tus tswv tod los koj yuav nrhiav nyiaj ua nqi roj nqi tsheb, yuav ntaub yuav ntawv mus ntsib. Koj yuav muab tej nyiaj los mus ua li kuv hais los mus luam tsuj luam npuag, luam peb Hmoob kab li kev cai ib puas yam tsav ua ntaub ua ntawv rau peb Hmoob. Yog li ntawd yuav siv nyiaj txiag ntau heev. Thaum zoo li no peb Hmoob yuav tsum tau sib pab thiaj yuav ua tau tus dej num no, yuav kom ib tug nyiaj txiag yuav ua tsis tau. Peb yuav kom peb tus cawm seej lossis peb tus huab tais li nyiaj txiag xwb yuav ua tsis tau, vim tsis muaj ib tug huab tais uas yug los ua huab tais rau haiv neeg ntawd es nws yuav nqa nyiaj saum ntuj los yeej tsis muaj. Ib tsoom Hmoob sawv daws, peb yuav ua li cas peb thiaj yuav ua tau ib haiv neeg lossis peb thiaj yuav muaj teb chaws? Tsis yooj yim. Peb yuav tau tsis txhob qiv dub peb tej nyiaj txiag. Kuv yuav piav txog txoj kev qiv dub nyiaj txiag. Ib tsoom Hmoob, yog hais tias nej tej nyiaj txiag nej txawm muaj ntau thiab muaj tsawg los nej qiv qiv dub, nej yuav cia nej noj rau tiam no, los yog nej hais tias nej puv 120 xyoo nej txoj sia nruam los nej yuav tseg nej tub xeeb leej xeeb ntxwv tau noj xwb. Ib tsoom Hmoob, koj xeeb leej xeeb ntxwv Koj cia nyiaj txiag yog koj txoj sia tu lossis koj puv 120 xyoo, koj tej nyiaj koj cia rau koj xeeb leej xeeb ntxwv tiag, tiam sis koj xeeb leej xeeb ntxwv txawm muaj nyiaj muaj txiag ntau npaum li cas los koj xeeb leej xeeb ntxwv yeej khiav tsis dhau txoj kev luag lwm haiv neeg tsim peb Hmoob tua peb Hmoob. Yog li ntawd koj tej nyiaj txiag koj muaj ntau ntau, koj tsis kam muab coj los txhawb rau Hmoob txoj kev ua teb ua chaw, koj cia nyob nrog koj xwb. Muaj qee zaus koj nruam sim mus lawm ces luag muab tej nyiaj txiag hlawv thiab luag muab sib faib tag lawm xwb, los yog luag muab hlawv rau koj tag ces tag li ntawd xwb, tom qab tsis muaj dab tsi nrov. Ho txawm koj muab rau koj xeeb leej xeeb ntxwv los tsuas yog nws txawm muaj nyiaj muaj txiag los nws yeej ua tsis tau dab tsi, nws tsuas yog muaj rau nws noj xwb. Tiam sis yog koj ua siab loj siab dav thiab siab ntev, ua ib lub siab dawb siab huv, koj muab nyiaj txiag coj mus txhawb peb Hmoob tus cawm seej rau txoj kev khiav dej khiav num ua teb ua chaw, yog thaum koj nruam sim lawm, yog hais tias koj muab rau peb Hmoob tus cawm seej coj mus khiav tau ib daim av, thaum koj nruam sim lawm, koj txawm nruam sim lawm los koj xeeb leej xeeb ntxwv yeej tau ib thooj av hais tias yog Hmoob tug, yeej muab ua rau peb haiv Hmoob muab txoj sia los txhos nkaus cog kiag rau qhov ntawd. Koj nruam sim los koj xeeb leej xeeb ntxwv yuav pom daim av hais tias daim av no yog peb poj koob yawm txwv lossis peb niam peb txiv peb faj tim huab tais Hmoob yog tus nrhiav rau peb. Daim av ntawd yuav ua Hmoob tug nyob mus ib sim ntuj yuav tsis ploj. Daim av ntawd yuav los tuav Hmoob txoj sia, yuav los cawm Hmoob txoj sia, ua rau luag lwm haiv neeg yuav tuaj txov txo tuaj tua tsis tau Hmoob lawm. Hmoob yuav ciaj sia thiab muaj koob nrov npe nrog ntiaj teb ua neej nrov ncha moo lug. Qhov no kuv xav tias koj muab nyiaj mus txhawb qhov no ntshe yog qhov zoo. Ho yog koj muab nyiaj, koj qiv qiv dub es koj tseg nyiaj rau koj thiab koj muab nyiaj tseg koj xeeb leej xeeb ntxwv noj xwb, ces txawm koj xeeb leej xeeb ntxwv yuav muaj npaum li cas, koj yuav tseg ntau npaum li cas los yog muaj ib hnub twg luag lwm haiv neeg niaj hnub tsim peb, muab peb Hmoob tua li niaj hnub no xwb, ces koj tus xeeb ntxwv txawm yuav muaj nyiaj los yeej zam tsis dhau, dhia tsis dhau tej teeb meem no. Qhov yuav dhia dhau thiab zam dhau tej teeb meem no yuav yog peb Hmoob muaj ib daim luaj puas, muaj ib daim av ua peb tug mas thiaj yuav zam dhau tej teeb meem no. Yog li ntawd kuv thiaj hais tias muab nyiaj txiag coj mus txhawb rau txoj kev ua teb ua chaw kom tau daim luaj puas, ntshe yuav tseem ceeb dua koj tseg nyiaj txiag rau koj tus kheej noj thiab koj xeeb leej xeeb ntxwv noj. Qhov no thov peb Hmoob nyob thoob ntuj plaws sawv daws los xam txog thiab los xam pom qhov no, es sawv daws thov sawv daws tseg ncua txoj kev qiv dub nyiaj txiag. Nyiaj txiag hnub no koj phob tag, tiam sis tag kis koj rov mus khwv tau. Tiam sis peb Hmoob, peb tsis hais peb daim luaj puas los yog tsis hais ib daim av kom tau ua peb Hmoob tug, ua tau ua peb Hmoob lub teb chaws mus ib sim ntuj ces yuav plam tag nrho ib sim neej mog. Txhua tsav txhua yam peb pib peb hais hnub no ces peb yuav tsum pib hnub no xwb. Peb tsis txhob cia tag kis lwm xyoo peb mam pib. Peb lub hlwb, peb lub tswv yim xav tau peb yuav tsum ua, nqis tes ua hnub no kiag mus. Txawm peb ua tiam no, peb tus cawm seej txawm yuav ua tsis tau teb tau chaw peb nyob tiam no los tej zaum lwm tiam yuav tsum tau. Txawm lwm tiam tsis tau los rov lwm tiam ub, xeeb leej xeeb ntxwv sawv los ua ntxuas yeej yuav tsum tau. Ho yog peb tus cawm seej ua peb Hmoob sawv daws thooj siab koom ntsws sib pab txhawb nyiaj txiag sib txhawb sib nqa, es tiam no peb tus cawm seej sawv los ua tau teb chaws rau peb Hmoob nyob los haj yam zoo tshaj plaws. Qhov no yog ib qho zoo ib tsoom Hmoob sawv daws. Los hais txog ntawm lo lus sawv daws hais tias cov Hmoob sawv los ua teb ua chaw ntshe yog Hmoob npab thiab Hmoob vwm. Ib tsoom Hmoob sawv daws, nej puas pom ib haiv neeg twg es yog haiv neeg muaj teb muaj chaw es yog haiv neeg npam? Kuv xav tias haiv neeg tsis muaj teb chaws ntshe yuav yog haiv neeg npam. Tiam sis kuv yuav los piav tus neeg npam thiab vwm. Tus neeg npam thiab vwm tsis yog cov neeg yuav los ua teb ua chaw. Tus neeg npam thiab vwm yog ib tug neeg tsis pneej pem tsis paub tom ntej tom qab, yog ib tug neeg taug kev rau ub rau no, tus no thiaj yog neeg npam thiab neeg vwm. Tus neeg sawv los ua teb ua chaw, nrhiav kab nrhiav kev rau Hmoob kom Hmoob ciaj neej, kom Hmoob muaj ib daim av, muaj ib lub teb chaws kom Hmoob ciaj haiv. Tus no kuv xav tias tsis yog neeg npam thiab neeg vwm, tus no yog ib tug neeg txawj neeg ntse, neeg thoob tsib to nrog, hlub nws haiv neeg, hlub nws tsav neeg, nws thiaj ua li no. Tus no yog neeg txawj neeg ntse, tsis tau yog neeg npam thiab vwm. Ib tsoom Hmoob txoj kev hais tias npam thiab vwm dag nyiaj dag txiaj noj, nws tsis tau yog dag nyiaj dag txiaj noj thiab nws tsis tau yog neeg npam neeg vwm na. Cov Hmoob sawv los ua teb ua chaw, nws yuav tsis yog cov Hmoob npam Hmoob vwm thiab tsis yog Hmoob dag nyiaj dag txiaj noj. Ib tsoom Hmoob thoob ntuj plaws, yog leej twg tau cem peb ib tug cawm seej Hmoob rau tej lus phem npaum li no, kuv xav tias muaj ib hnub nej xav txog nej lub kua muag yuav ntws, nej yuav tu siab rau nej lo lus heev mog ib tsoom Hmoob. Dhau qhov no kuv yuav los teb txog ib nqe lus nram hav, qhov ib tsoom Hmoob sawv daws niaj hnub cem hais tias peb Hmoob nyob thoob ntuj plaws tsis hais lub teb chaws twg tau zoo noj thiab tau zoo haus lawm, ua cas Hmoob tsis nyob twj ywm Hmoob thiaj li phov ciaj phov tuag kom Hmoob tuag tu noob los vim li cas? Ib tsoom Hmoob sawv daws nyob thoob plaws rau lub qab ntuj no, kuv thov nug nej hais tias niaj hnub no luag lwm haiv neeg hlub peb Hmoob puas tau txaus, los yog hais tias luag puas hlub Hmoob los tsis hlub? Ib tsoom Hmoob, kuv tsis hais kom nej yuav mus taug keeb kwm puag Tuam Tshoj. Yog keeb kwm nyob Tuam Tshoj los ces yeej pom luag muab peb Hmoob tua tuag zuj zus, peb Hmoob thiaj los txhwm teb txheem no. Tiam sis qhov ntawd yog keeb kwm ntau xyoo lawm, ntshe peb Hmoob twb tseem yuav nkees taug thiab nkees tshawb. Kuv yuav piav kiag li tiam 21 no xwb, es peb Hmoob ntsia seb ntiaj teb no luag puas hlub peb Hmoob. Thov peb Hmoob ntsia, kuv pom tau hais tias niaj hnub no luag tsis tau hlub peb Hmoob, peb Hmoob tseem raug luag tua nyob hav zoov hav tsuag, thiab tseem raug luag tua nyob hauv npaj hauv moos hauv nroog. Xws li kuv tseem pom piv txwv kiag los yog xws li nyob rau lub teb chaws Los Tsuas teb chaws Nplog, nyob rau xyoo 2018 no xwb, kuv twb pom muaj qee nkawm niam txiv Hmoob mus liaj mus teb los, tej Nplog cia li xuas riam xuas phom tua, lwj tua liam, lwj cuag qhov vab tshau, ntuag cuag qhov vab tshau. Npaum li no peb Hmoob puas tu siab? Twb tsis yog ib tug pej xeem tua, cov tua no yog nom tswv tua kiag. Peb Hmoob twb hais tsis tau, peb Hmoob twb muab luag xauv tes tsis tau, peb Hmoob cia li muab peb tus neeg coj mus tha coj mus zais lawm xwb. Peb Hmoob cia li ntsia ntsia xwb hais tsis tau ib los. Yog li ntawd, cov Hmoob uas nej sawv daws hais tias tau nrog luag ua nom ua tswv thiab muaj txiag nplua nuj noj qab hnav zoo ne, ua cas nej tsis tuaj hais? Cov Hmoob nrog luag ua nom ua tswv ne, ua cas tsis tuaj hais? Puas yog ruam uas hais tsis tau? Yeej tsis ruam, kuv paub tias nej yeej ntse kawg nkaus. Tiam sis vim li cas nej thiaj hais tsis tau, thiab nej thiaj tsis hais? Nej yeej paub hais tias nej hais kiag, yog tsis yeej ces tsis ua cas, yog yeej kiag ces tsis ntev luag yeej muab nej tua kiag pov tseg. Nej yeej paub li no, nej thiaj, nej cov Hmoob nrog luag ua nom ua tswv thiab cov Hmoob muaj txiag nplua nuj tau zoo noj zoo haus, cia li ua ntsej muag lab dig tsis quav ntsej, ces cia li tas ncaj xwb. Tej no yog vim li cas thiaj zoo li no?